Fayara, maka dikalon ia seorang dengannya, dengan peue? Dengan peue meunan? Ha. Dengan demikian cahaya akan sebagai tinjau, maka dikalon dengannya cahaya itu akan dengannya nadrah. Ha, ipo di nazar, nazar, fikru al-muaddi ilal matlub, dengan pikiran. Ha. Ya. Maka dikalon dengan nadrah akan urusan dua nanggroe bil hakikat dengan sebenarnya. Dan sebenarnya, nanggroe donya, nanggroe singgahan. Nanggroe donya, nanggroe fana. Nanggroe donya, nanggroe kuto. Nanggroe akhirat, nanggroe donya, nanggroe ban peubuet amal. Nanggroe akhirat, nanggroe balasan. Nanggroe akhirat, nanggroe mulia. Nanggroe akhirat, nanggroe beureuséh. Nanggroe, nanggroe ini. Ha, pike. Ha, keempat. Tsumma hadza nur. Ha, kalau tu, nyoe nyang nyan ni. Keempat, kemudian ini nur cahaya nyoe kon mudah hai Teungku. Rubama kadang-kadang dituntut akannya lé hamba 100 tahun, falam yajidhu wala atsara minhu. Tidak didapat ia akannya dan tak memberi bekas daripadanya. Nyoe cahaya nyoe kon mudah hai meunoe. Apa itu cahaya yang oleh Allah? Nyan kon mudah Teungku. Ladôm 100 thon geumita. Hana, kulét mumpok, tapi asoe ha, hana, nyang keuh bèk neuhireuen droeneuh. Ka ibeuet 15 thon. Biasa saja, tapi pakon akai gesot, cahaya kalau mumpok. Ha. Empat. Nah. Meunan maka dan tidak memberi bekas daripadanya. 100 thon ka mita Teungku, hana meurumpok. Dan ha bekas daripada ambil hana. Lagèe biasa je. Lagèe phon lahé meunan akai troh ka tuha ka maté meunan, hana ubah je. Wa dzalika, apa pakon? Wa dzalika, demikian sampai hana meurumpok ileumèe Teungku. Li khataihi fi talab, karena salah pada menuntut, metodenya salah. Wa taksirihi, taksirnya pada ijtihad, pada kesungguhan, dan jahilnya dengan jalan demikian. Hai teupeue. Hana itu teupeue. Igoe ijak ka umpok. Nah, kan? Igoe ijak ka umpok dengan ureueng nyan u laôt. Geuba jeuet saboh, geuwoe ka saboh. Saboh teumalang keu. Iron hana meusapeue. Saboh. Nah, bak geujeuet watèe geutiek hana geumeuseupeu, awai beukaru ilèe watèe plueng keut peugah hana keut inoe. Keu hana hai bangai, kah hana keunoe jeuem jeuet. Ya? Apa? Igoe siat ka jeuet, pakon jeuet, hana tu'oh lom. Nyang meunan cit. Igoe kana goe cahaya, pakon droeneuh hana. Ha. Keempat. Wa akharu yajiduhu fi khamsati sanatan. Ada orang lain didapat dia akan pada 50 tahun ku. 50 thon baru meurumpok cahaya nyan. Barokon geumita-mita na. Hana meurumpok. Pajan meurumpok 50? Wa akharu yajiduhu fi asyarin. Nanti orang lain mendapat akan cahaya itu dalam 10 tahun. Wa akharu fi yaumain, yang lain pada satu hari. Wa akharu fi sa'atin wa lahzah, dan yang lain pada sekejap dan satu lahzah ka umpok. Keujak umpok juga. Kenyang? Pakon nyang keujeuet lagèe nyan? Bi inayati Rabbil Izzah, dengan inayah, pertolongan Rabbil Izzah yang punya kemegahan, yakni Allah. Wa huwa ta'ala waliyul hidayah, Allah yang menguasai hidayah. Yang hidayah punya Allah. Meunyoe hidayah punya manusia, ka kheueh Abu Thalib phon ilèe meuiman. Padahai Abu Thalib sampai gobnyan abéh umu hana, pakon hana hidayah. Padahai innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasya. Nah, nyan meunabi lagèe nyan hana nabi ban hak Allah. Nyan hak Allah. Bolong tanyoe. Nah, itu leubeh-leubeh lom. Ha, hak tabi, hak tahidayah murid han nunggu. Hak tahidayah aneuk han, yang hidayah Allah. Ma peue tugaih tanyoe? Lakin abdu ma'murun bil ijtihad. Tetapi beureulah hamba diperintahkan dengan bersungguh-sungguh metoda cara taubah, nuqallibuhum dzatal yamin wa dzatas syimal. Nampak? Ha, meunan cara. Nyoe keuh meunan jih lagèe sideh nyoe, berarti nyoe ka sekitar 90% ka na jamaah. Karena pakon taubah-ubah meunan nyoe, ubah cara laén, turi. Droen kuri na sai ka leuman, turi. Ha, nyoe huköm nan jih. Ha, nyang reuek-reuek. Hana peureulèe jak jeumah, teuma taturi mantong ureueng hana jak. Untuk hidayah hase. Ha, untuk hidayah hase. Ma, ijtihad, bersungguh-sungguh jalan bagaimana mereka itu bisa. Nyang kompok. Maka apa yang makmur, ia je makmurun bih dengan bersungguh-sungguh. Mita jalan supaya mangat terpeununjuk. Akhé that peununjuk bak soe? Bak Allah. Ya, kompok. Keempat, fa alaihi bima umira. Kewajiban ateueh hamba apa yang peue peurintah? Peurintah yue peugah-peugah. Antal balagh, kamoe Muhammad adalah penyampai. Meunan jih droe teungku, peugah bak murit, "Hai padeh, kon hak padeh gob tanyoe." Nyan ka ya salah that, hana padeh, "Ka hék kupeugah hai padeh." Nyan babah-babah tacutiet. Ha, dum na dateng nyan, reuôh neupeugah padeh. Nyan meuka geupeugah laju bahasa kasa. Meunyoe bahasa kasa, meuka geupruek laju. Ya, bèk peugah ngon ka hék peugah padeh, hana lom dua padeh lah Allah jih. Lôn peugah keunan. Hai nam jan, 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 memang siploh peugah tiga bèk ka hék kupeugah. Bah kheun hék sasang, nyan bak keuneng, ha, reuôh. Ya, padahai meusti titik reuôh, ha. Nah, bèk peugah nyan. Beumeri wujud nyoe ka na meudalam na ileumèe. Keempat. Ambong. Ha, dia peugah, ka iwan, hék, lôn peugah hék padeh. Ya, ureueng. Dum na titik na uh na, na, dah cuma peugah tan, bèk meunan. Ka lôn peugah, ka lôn usahakan, teuma gohlom neubi patéh lé Allah. Na meudah. Ambong. Keempat. Wal amru pakon, wal amru maqsumun wa maqdurun. Urusan adalah terbagi-bagi dan maqdurun dikadar-kadar. Hak geutanyoe, hak dicupak, barangkaho tajak dum barangkala. Hak Tuhan meudeh, hak hamba meunoe. Hak Allah memberi hidayah, hak kita menyampai. Tidak, han seutreh tu. Aduh, ka seutreh watèe ka lagèe nyan tentang dunia nyan tu. Allahu Akbar. Ya, bèk, kamoe ustaz namanya. Ya, ka tinggai tapajoh bukai pajoh keu lé mie. Bah ka pajoh nyan rezeki kah. Ilôn na rezeki laén. Titik habéh. Bèk ilôn ka seutreh, pakon seutreh. Eungkôt ka ibé mie. Alah. Ah, meunan kali. Ci eungkôt nyan geupeugah lé Tuhan keu mie. Kai cuma susah deh. Mandum na geubagi. Ya, jadi hak bagi, bagi. Meuhana rezeki, ata babah rhot u luwa. Tapi meuhana rezeki, hana empat, hana tapeuduli, ka troh keunoe ureueng peutaba. Kamoe kun dalam? Cakap dah droeneuh. Nanti mak beugöt nyan, lupa bak seutreh. Ha, nyan dalam tasawuf geupeugah, tapi nyan keuh hana tabeuet nyan, ha, ka seutreh. Paham na keudeh? Geupeugah jih cit beugöt-beugöt. Ha, meuhana nyang peugah jih asai beugöt kan, pakon geupeugah-peugah asai. Mai pih bangkai man kan tak seribu tu. Khieng sagai nyoe. Khieng tu meunan asai, terima kasih ka pajoh kah. Ha, kalau anda, dia kalau mie maté atau binatang maté. Iban cara bèk meulanyang nyoe, geupeugah lam langong. Ijak langong, itoh peung, jeuet ulat, ulat nyan ipajoh bangkai, abéh ipajoh tinggai ulat saboh rayeuk, maté keudroe jih. Nyan keuh hana sapeue pih, biasa kalau, bangkai bak uroe nyoe na singoh, kah, abéh ipajoh, sapeue pajoh. Ulat neupeugah keudroe Allah nyan kronologi Allah, kronologi ilahi, ilahiyah. Ci undang, ya undang langong lé saboh. Ci. Hana troh, ho ka hana, tapi meunyoe ka na ka troh, si meutuah nyan. Ci geupeugah lé Allah, ci untuk pajoh. Iya, keempat. Nah, inoe kai peugah lawan nyoe, kai tirée ada nyan, kai peugah ulat. Ha, untuk peumanok. Kai peugah ulat untuk manok. Nyoe peugah lom, ha, peugah lalat. Nah, untuk peungkot. Ya, ya, kabinan. Nyang keumphom, buka. Wal amru, sedangkan segala urusan, maqsumun, itu dibagi-bagi pulang. Wa maqdurun, dan ditakdir, dikadarkan, dumnoe kadar ika. Hak sikai hanjeuet sijupak, barangkaho tajak dumnan, nan kadar. Jadi, meutateupeue nyan, meuhana hati-hati, na gob, na honda gob, hana jih kadar nyan. Iji giliran awai, singoh giliran lôn. Ya, kampung. Kampung? Ha, hana iri até. Meuhana na peue tam pép-pép na sidroe teuh. Ya, nan. Kai nan. Wa rabbu hakamon adlun. Udah turi beuh Rab. Rabb itu adalah hakamun, hakim yang paling adil. Ha, yaf'alu ma yasya. Geubuet peue nyang han, wa yahkumu ma yurid, geuhuköm soe peue nyang keuheundak, hanya diatur Allah. Allah nyang atur geutanyoe, kon geutanyoe atur. Pakon meunoe, peue meunoe jeuet meunan droe. Ha, hanjeuet. Nyang keujeuet ureuëng kon beumanoe, beumanoe, oi, keumakan gadoh pih peuki, beumanoe hana tangki. Hana peue nyang peugah nyan, beumanoe hana tangki, hana peue peuki. Ha, bèk peuki beumanoe hana, cit ka lagèe nyan droe keuteuntuan Allah. Ha. Jadi, tanyoe useuha, useuha mantong ubena keumampuan. Bèk tapaksa beulagèe keuheundak. Ya, kan, bang? Nyoe lagèe nyoe, dayah lagèe nyoe pun na kasa, hana teungku. Bayu teuka that. Na keudroe jeuet-jeuet um ka rayeuk kau. Lagèe peureuséh ureuëng ban peukheun, hokai, ureuëng peukheun, ban batu karang dalam peukheun dalam kantong keuncing. Na kasa kan? Na kasa supaya mambungkôh lampôh ié geuh ubé manoe, hana. Geuthèe-thèe operasi, operate ikheun. Pakon tai buka, kau ubé bosoh. Na kasa, keujuan cara dan umat sampai kaya ni, kuno dulu. Hana peue. Ata jeuet keu keudroe. Pakon cit kadang nyan ladôm jeuet dohan. Maka pun peujeuet, mana soe operasi, ma peujeuet dokto mana jih. Pun dokto nyang mana jih. Nyang keujeuet dokto pih saboh keumaslahatan droe, itu mana nyang keu pasal keu, pasal keu. Mat na buet jih. Mana keu hidup pih buet jih. Ha, ié mandum Tuhan ka doa. Nyang keempat, fa in qulta, fama a'zamu hadzal khatar wa asyaddu hadzal amar, maka betapa besar ini bahaya, lebih sangat ini pekerjaan. Nyang di umé meunan hai itu bagi meunan. Wa ma aktsara ma yahtaju ilaihi hadzal abdud dhaif. Betapa banyak barang yang perlu kepadanya oleh ini hamba yang laéh. Tanyoe hamba laéh lom, le that peudeh keumah. Cuma jeureumas fa kullu hadzal amalu wal juhdu wa tahsilu hadhihi syara'it limadza? Maka tiap-tiap, maka bermula tiap-tiap ini amal, maka bermula tiap-tiap, ya, fa kullu hadzal amal, maka bermula ini tiap-tiap amal, nah, maka bermula ini itu amal, dan maka fa kullu hadza, maka tiap-tiap ini amal dan kesungguhan dan mentahsilkan ini segala syarat, limadza, karena apa? Boh keupeue beuleuleut syarat, keupeue di mandum-mandum bak droe keu Allah. Ka nyan, peugah meunoe, peugah meudeh, peugah meunoe, peugah meudeh, mandum keu bak droe keuh. Keupeue teuma syarat-syarat nyan dum, peue amal-amal nyoe, peue sunggoh-sunggoh, peue tahasé-hasé nyoe. Limadza, karena apa? Karena mandum-mandum jih bak Allah. Ka nyan, geujaweueb, faqulu. Maka lôn kheun, bèk trok keunan hai ka pike hai meutuwah. La umri, demi umurku, innaka lasadiqun fi qaulika. Gata memang beutôi lagèe haba nyan. Memang beutôi, dan barangkapeue pun kon bak droe keuh, peue inoe peue ini peue itu. Maka geujaweueb, haba gata beutôi. Innal amra, tapi urusan nyoe paling brat, wal khatru azimun, bahaya paling besar. Wa lidzalika qala ta'ala, karena itulah berkata Allah Ta'ala, laqad khalaqnal insana fi kabad. Demi sungguh Kamoe jadikan manusia itu dalam keadaan kabad. Berarti kabad, keletihan, keupayah. Geutanyoe jeuet payah kheun Allah Ta'ala. Nah, meunyoe ka hana payah, hana manusia. Oh, itu hana payah kah? Nyan ureueng hana thèe droe ureueng nunggu. Ban lagèe miseue ureueng meukurat, hana ku sakét. Nyan, padahai nyan kurat nyan sakét hana keupeue nyan, beugèt sakét beugeuih jadi. Ha, padahai nyang woe sakét nyan keu kurat, belum. Walaupun hana hék di garéh, nyoe meunan cit. Pakon ureueng manusia hana jiteupeue geupeugah jih kabad nyan karena hana muphom jih manusia. Tapi meunyoe ka jiteupeue droe manusia dan peurintah-peurintah Allah lagèe keujadian, bibit manusia dirasakan manusia nyoe fi kabadin, dalam keadaan keupayahan. Hék teungku. Nah, maka hék. Nah.